Silonijan along Government of Assam Manager Goat and Sheep Breeding Farm mate hanve kepangreng a-farm along koson ko-ansi hanve kedo ma lapen kave ma bangso aputhak pherangke abitung atum humri damsi haladak hanve kalana atum pen chingki chethan dam. Silonijan Sheep and Goat Breeding Farm along kethek damlong pen ning karong lapen ning kangsam setame do. Athe bangso a-farm along non amat bi mate hanve pajatni do. Bi kethe ajat isi do lapen bi muchot abi mate hanve adaikha abi lapen bi mekserek ta do kepangreng. Kalana adim pherangke kahumri dam pen ahanve amokha ingtang phro si thek damlong. Hanve atum kopine akeso doma avema kaita kelangpon do lapen kopine prekjek akeso avur unlok pulote tongsekot pen dak amat ta ason ason ahanve atum lapen hanve meresak atum keso avur pen kepajokji aphan dovai do pusi pherangke athengno lamthe nangpachinidun. এক নম্বৰ হ'ল ইয়াত চিৰহী জাতিও আছে, বিটেল ক্ৰছো আছে, তাৰপিছতে বাৰবাৰী আছে। তেনেকে মাউৰী বুলি কয় এটা ভেড়া ছাগলীও আছে। তাৰপিছতে ইয়াত প্ৰথমতে ৰাতিপুৱা 8টা বজাতে মানে উঠি আহি যিখিনি ছাগলী চোৱা মানুহ ট্ৰিটমেণ্টত লাগি যায় ৰাতিপুৱা। তাৰপিছতে হাত ভৰি ধুই তাৰপিছতে চাবলৈ লৈ যায়। তাৰপিছত ঘাঁহ কটাই ঘাঁহ কাটি দিবহি, পানী দিয়া পানী দিবহি। ষ্টাফ কেইজন আছে? ষ্টাফ আপোনাৰ 22জনমান আছে। 22জনমান আছে ন? যিটো অফিচাৰটো কোন আছে ইয়াতে? কে কে নাথ। আহে নে ইয়াতে? আহে, আহে। আহে ন? সপ্তাহত তিনিদিন। অ। আপোনাৰতো ইয়াততো কি পৰে মানে? আপোনাৰ কামটো? কামটো? মই এনেই নাইটত থাকোঁ বৰ্তমান। অ। এইটো কিমানটা আছে এইটো ছাগলীবিলাক? আপোনাৰ টোটেল আপোনাৰ 250মান আছে। অ। Laso ateng pen haladak kedo department along saiphu atum kadokave bang 22 sose dolang. Lapen nangkepachinidun ateng ke hanve amokha ke apok keso lapen aphu keso haihui akeso dodo. Setame biji dovai pidunpo lapusi pame ponbomlo lapen ke hanve non amat kadokave jon 200 ra jon 50 an do pusi nangthan pachinidun. Hanve a-an amokha ke Golaghat pensi kevan puta nangpachinidunthu. Lapen kedamtang aningkan pen mute pining aningkan abangsi ke-ong puta nangpachinidunthu. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.